Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 23 êlan 1 truh kơ êlan 12. Hlăk anăn, Yêsu lač kơ phung lu leh anăn kơ phung ƀĭng kna ñu snei: Phung Pharisi leh anăn phung khua čih hră dôk ti anôk Môis čiăng mtô lač. Brei diih ngă leh anăn gưt klei diñu mtô, ƀiădah đăm ngă tui si bruă diñu ngă ôh. Kyuadah diñu lač ƀiădah diñu amâo ngă ôh. Diñu čăp mnơ̆ng ktrŏ snăk leh anăn dưm ti mra arăng, ƀiădah diñu amâo čiăng ruêh hŏng kđiêng diñu ôh. Diñu ngă bruă čiăng kơ mnuih ƀuh. Djŏ snăn, diñu bi ƀai kdô pioh klei bhiăn diñu djă, leh anăn mtrŭn grua ao dlông diñu. Diñu khăp anôk jăk hĭn hlăm klei huă mnăm prŏng, leh anăn anôk ti anăp hlăm sang kƀĭn. Khăp kơ arăng kkuh kơ diñu ti anôk mnuih lu, leh anăn khăp kơ arăng iêu Rabbi, khua pô mtô, kơ diñu. Bi kơ diih, đăm brei arăng iêu Rabbi, khua kơ diih ôh. Kyuadah diih mâo knŏng sa čô khua, leh anăn jih jang diih jing ayŏng adei. Đăm iêu ama kơ sa čô mnuih ti lăn ala anei ôh, kyuadah diih mâo knŏng sa čô ama pô dôk ti adiê. Đăm brei arăng iêu kơ diih jing khua, kyuadah diih mâo knŏng sa čô khua jing Krist. Hlăm phung diih, pô prŏng hĭn srăng jing dĭng buăl kơ diih. Hlei pô mđĭ ñu pô, arăng srăng bi mtrŭn ñu. Leh anăn, hlei pô bi mtrŭn ñu pô, arăng srăng bi mđĭ ñu.